Jɔwä bia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Banɛ mɛ da̱a̱n ɛ lɛ rɔɔdɛ bi kɔn ɛ liŋ. Jɔwä banɛ liŋ bɛ la ko̱rɛ da̱a̱n ɛ lɛ rɔɔdɛ. Kam dini SSPDF kɛnɛ dini SPLA-IO. A jɛn banɛ ruac thi̱n ɔ kä jɛ report ɛmɛ. Kɛ mɛn da̱a̱n ɛ lɛ rɔɔdɛ dhɔr ɛn cual kɛ Yuay kɛnɛ Pajut banɛ jɛ liŋ nɛmɛ ɛ breaking news mi dee kɔn diaal ɛ liŋ. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam gua̱a̱th ɛmɛ kä jɛ report ɛmɛ mi ɛ ji̱ ram mi mɔ mi jɛ dit kä jɛn channel ɛmɛ. Ɛ ku channel ku yɛ support ku subscribe. Kä ku min deri gɔ̱a̱r piny gɔ̱a̱r piny gua̱a̱th ɛmɔ. Banɛ jɔmɛ banɛ jɛ liŋ kɛ ta̱a̱ danɛ cɛ tuɔɔk jɛ. Nɛmɛ ɛ go̱r jɛn ɔ dee jɛ liŋ nɛ diaal ba report kɛɛliw kiɛ general message. Min da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ bi kɔn ɛ liŋ. Ɛnɔ. Cɛ jɔɔc a gɔaa ɛn ɣöö kumɛ SSPDF. Ala dee ni SSPDF. Tin ca lath kä dhɔr cual kɛ Duk County. A wa kɛn wekɛ gua̱a̱th ɛ da̱a̱n in ci ji̱ SPLA-IO tekɛ thi̱n. Ji̱ SPLA-IO tekɛ dhɔr cual kɛ Yuay. Jɛn gua̱a̱th da̱a̱n tekɛ thi̱n. Kɛ report ɛ ca lat in tämɛ mi ruac kɔnɛ. A wa panic te thi̱n. Panic cɛ tuɔɔk kä ji̱ SPLA-IO kɛ ji̱ SPLA-IO kɛ ready ni wal. Tekɛ gua̱a̱th ɛ da̱a̱n in joc kɛn dee ni SSPDF kɛ ready. Mëë ci kɛn kɛ flash out kä Waat kä ci kɛn kɛ flash out kä Yuay. Cukɛ dee ni SSPDF cu kɛn kɛ joc. Gua̱a̱th ëë ca kɛ joc thi̱n kɛ gua̱th in anan cin mi ŋäc kɔnɛ. Kɛ jɛn report ɛmɛ mi wä kɔnɛ liŋɛ. Ci dee ni SSPDF wa ca rɛn rialikä. Kä gua̱th ɛ cual i̱ Pajut. Pajut jɛn ti̱i̱kɛ kɛ Bor. Jɛn gua̱th da̱a̱n tekɛ thi̱n ɛn tämɛ. Kɛn ca rɛ rialikä, but tëëk mi kun a surprise kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɛn dee ca kulɛ naŋ ɛ Kiir kä recruitment, kɛn kɛ recruitment ɛ gaat tiɛni. Gaat tiɛni. Gaat tiɛni yala rɔ ci kɛn dee ko̱r. Kɛn mɛn ci kɛn lat jɛn ni. Kɛn dee ni SSPDF. Ci kɛn ŋuɛni tin tiɛni tin tekɛ wundɛ tɔt dhɔr cual kɛ mɔ Bor. Ci kɛn kɛ recruit. Ci kɛn kɛ naŋ kä Pajut. Ca ruac kun lɛ lat ɣöö nɛnɛ. Kɛn dee ni wa kual kɛ rot in dee ni SSPDF. Kɛ ɣöö kɛn kɛ ni ya käp, ca käp kɛ buɔ̱m. Bɛ dee täm cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö kuël kɛ rɔ. Alo, ci kɛn bä ko̱r. Kɛn nɛy ti kɔn ya kulɛ kɛp dhɔr cual kɛ Bor, kä Bor Town kɛ ŋäc kɔn Bor. Ca na ca kɛ kɛp thi̱n ni ɛ kap kɛ tɔni kɛp kɛ ji̱ SSPDF kɛp kɛn ŋuɛni. Tin la ŋuɛni tin kɔn tin kui̱ runkiɛn kä ja̱a̱ŋ. Kɛp kɛn kɛ thol kɛn kɛ dueli. Ɛnɔ ti kɛ video mi ca share kä social media. Ɛn video mɔ nyuuth jɛn ɣöö ci nɛy tin kɔn la dee ni SSPDF cikɛ jiɛn, cikɛ wä gua̱n tin kɔn tin ti ŋuɛni tekɛ thi̱n, alo wä kɛn kɛ go̱r, wä kɛn kɛ kɛp, naŋɛ kɛ waŋ ko̱r. Wä kɛ nyieny kɛ dee ni SPLA-IO. Dee ni SPLA-IO gua̱a̱th ɛmɛ mi lɛ rɔɔdɛ jɛnɛ. Kɛn ca rɔ rialikä already, lip kɛn ni mɔ bi tuɔɔk mi ba nuɔ̱ŋ ɛ SSPDF kɛ kɛn wekɛ. Ɛnɔ report ɛ ala ca lɛ rɔ kɛn ci kɛn bi cuɔ̱ŋ Bor bikɛ wen ni kä Juba. A ji̱n mi nɛn yɛn a tämɛ ca mass deployment. Dee ni SSPDF ti ŋuan ca kɛ lath ɛ wen ɛmɔ du Bor. Kä ɣöö mi ko̱r ɣöö tuɔɔk i̱ bi kɛn dee ni SPLA-IO i̱ bi kɛn kɛ cu pɛth dee duɔ̱p. Ban ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱n ɣöö cɛ bi min tuɔɔk. Dee ni tin kɔn ti la dee ni SSPDF kɛn ca ko̱r lo̱k kɛ kɛn thousand of soldier ti ca lath ɛ gua̱a̱th ɛmɔ thilɛ kɛ salary, thilɛ yio̱w ti jek kɛn kɛ. Thilɛ rial mi kɛp kɛnɛ. Kä görkɛ kɛn ɣöö kɛn dee kɛ näk ɛ wakä näk waŋ ko̱r. Kapkɛ kɛ kut ciëmanikiɛn kuakä lɛ wä näk waŋ ko̱r. Kä thilɛ mi la kamɛ kɛn wän. Ɛn ɛmɛ tɛ guic yɛn ɛ di. Ala Kiir cɛ fail. Kumɛ mi ruackɛ ɛ Burgon cɛ diɔ̱ɔ̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö kɛn ca rɛ rialikä bikɛ advance bikɛ wee dhɔr cɔl kɛ mɔ Bor, jɛn ta̱a̱ da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ. Liŋ kɔn diaalɛ. Kuan na rɛ jiök ni wä nɛnɛ tëë mi lar kɛ na mi bia liŋ. Ɛ ji̱n Nuäär, ɛ ji̱n Ja̱ŋ, ɛ ji̱n Tɛt. Ɛn gua̱a̱th ɛ ti thi̱n ɔ ɛ wa ji̱n wee rɔɔdu kɛ ba ji̱ kɛp. Ɛ dee ni SSPDF naŋ ɛ ji̱ ko̱r i̱ wi̱i̱ yeth kɛ ji̱ SPLA-IO. Ji̱ SPLA-IO kɛ dee a rɛy rialikä ti ci kɛp kä kumɛ Kiir Mayardit kä ji̱n ɔ ji̱n kɛp yio̱w kä kumɛ Kiir Mayardit kä thil mi kap kɛ ji̱ kɛ tämɛ mi ci ko̱r cɛ ben ɔ kap kɛ ji̱ kɛ buɔ̱m naŋ ji̱ waŋ ko̱r wi̱i̱ ŋi̱i̱ŋ. Kɛ dee ni SPLA-IO ca i̱ kulɛ jiök ɛnɔ nɛnɛ mi ti kä Pajut ɛn tämɛ. Ɛn ɛ wi̱i̱ kä Yuay wi̱i̱ ko̱r wi̱i̱ nyiŋ kɛ dee ni SSPDF. Ɛ wi̱i̱ kɛl kɛ dee ni SSPDF wi̱i̱ nyiŋ kɛ dee ni SPLA-IO tëëkɛ mi ca la̱ri mi bi liŋ. Wa mi ci cop waŋ ko̱r wa wi̱i̱ thi̱n ɔ a wa wel tharu. Gɔ̱r ɛn ɔ ji̱n bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ SPLA-IO. Mi ca kɛn ɛ thil gua̱a̱p rɔɔdɛ bar kɛ jɛ cuŋni kɛɛl kɛ SPLA-IO kɛ jɛn ta̱a̱p ɛmɛ. Kumɛ te rɛy kä Juba cɛ fail. Yɛ cikɛ thil power, thil power tekɛ. Mi ŋi̱n mi na lɛ rɔɔdɛ nyiŋɛ a gɔaa. Tëëkɛ ɔ dɔ̱ŋ mi ca kulɛ thop. Ramadan ɛn cual kɛ Peter Thok Col. Peter Thok Col cɛ order cɛ thop kä kämɛ jɛn ɛ diaal kɔn ti la ji̱ SPLA-IO. Kä kämɛ jɛ dee ni SSPDF bä. Cɛ dee ni SPLA-IO cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö a raan ci duŋ kiɛ kuak kiɛ ni duɔ̱ɔ̱p mi la duŋ ji̱ civilian ni rɛy wi̱i̱n tin kɔn banɛ däk ɛ kä cakɛn mɛmɛ ɛ sign kɛl mi gɔaa. Nyuuth ɛn ɣöö kumɛ SPLA-IO jälɛ kɛɛl kɛ Kuoth kɛ ɣöö nɛy ti ca na bi nyɔt bi kɛn jäl in gua̱th ɛ kɛl ɔ wä kɛn go̱r mi naan ɛ go̱r kɛnɛ. Tɛriɛn tëëkä kumɛ SSPDF la mi ruac kɛ Kiir Mayardit. Kiir Mayardit jakä Juba thilɛ mi lätdɛ. Diɛw jɛ kɛn yɛ report kɛn yɛ liŋ kɛ min ca lat. Kiir ɛ kɛn ni bikɛ duɔl. Bikɛ duɔl irun. Ɛ rɛy duɔl kɛn ɛmɔ. Duɔl kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ba kueny kuäär lat kɛ jɛ. Ɛ kac kueny kuäär mi weni. Thilɛ mi cɔal i̱ kueny kuääri. Kac kɛn ɛ kac. Duɔl kɛn ɛ kuäär, kuäär ɛ tuɔɔk ɣɔn tämɛ. Mi dial kɛn ɛ kämɔ. Ba liɛŋ mi dɔ̱diɛn. Kiir ca tuɔm kärɛw. Dhɔr ɛ cɔal kɛ ŋɛ Nimule. Wa ba yuan mac. Very soon. Dee ni SSPDF tin te thi̱n. A wa ci panic cɛ tuɔɔk even within the border, border duŋ Uganda kɛnɛ South Sudan. Ci panic cɛ tuɔɔk. A lo̱ tɛm ti na bä kä wä bi ko̱r bi tuɔɔk wanɔ. Kiir gui̱cɛ mi, kui̱cɛ mi ɛmɛ ti ji̱ SPLA-IO thi̱n. Kui̱cɛ mi ti ji̱ Equatoria ti kɛ thi̱n. Dee ni kɔn ti dɔɔr. Ɛ nyɔk bä inside Juba puɔ̱nydɛ ti dee ni ti kɛ thi̱n. Kɔc kɛ mi bi tuɔɔk ɔ yɔɔk kɛ wɛɛr, kɔc mi bi tuɔɔk ɔ ruun. Duŋ duɔ̱ɔ̱r jaathin ɛn wɛɛn ɛmɔ. Liɛŋɛ jɛ gua̱a̱n ɛmɛ. Ca na kul jiök ɛn ɣöö nɛnɛ yɛn ɛ tin kɔn tin la Nuääri ti te kä Juba tɔ. Be vigilant. Gaŋɛ rɔ̱dun kɛ ɣöö gua̱a̱th bi ben bɛ bɛc ɛ määth kɛ regime te rɛy wec kä Juba mɔ. Juba ci ji̱ SPLA jɛ lat ɛn ɣöö bɛ dhil pɛn kɛ jɛn kɔr pɛn ti̱ti̱. Kä ko̱r nhiam mi bia liŋ ko̱r bɛc bɛ wä thi̱n ɛn tämɛ. A jɛn dhɔr ɛmɔ mi cual kɛ mɔ i̱ Bor. Bor thil ram bi na thak thi̱n kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ yɛl ɛn ci kɛn lat ɛ gua̱a̱n ɣöö ci nɛ nyi̱i̱ŋ kɛ ji̱ SPLA-IO. Ɛ wa ram nan lɛ enemy gua̱n tɛɛr tämɛ ɛ Kiir Mayardit thilɛ gua̱n tɛɛr rɔ̱diɛn. Ɛ jɛn gua̱n tɛɛr ji̱ South Sudanese diaal. Ɛ jɛn gua̱n tɛɛr ji̱ Junubin diaal. Thil mi diɛn mi latkɛ. Ɛn gua̱n tɛɛr ɛmɔ ɛ jɛn ba tuɔk raar ɔ, ɛ jɛn ba joc ɔ, ɛ thilɛ ɣɔt rɔ̱diɛn. Mi ti lɔc ti kɛ diw nyɔk rɔ. Mi latkɛ mɛn tämɛ kumɛ SPLA-IO. Ram mi wä rɔɔdɛ gak raar thi̱n. Bɛ kɛn ɛ cɛ contribute. Bi ku gi̱ny ji̱n. Run. Mi ci cuɛ dee kumɛ kä Kiir Mayardit ŋäth ɛn ɣöö thilɛ ji̱ gua̱a̱th, gua̱a̱th bi ben. Bia ŋa̱c ɛ gua̱a̱th ɣöö dee ni SPLA-IO ca rɛl rialikä cäŋ ni mëë ci SSPDF cikɛ bo̱k kɛnɛ Uganda People Defense Force mëë cikɛ bo̱k kä Uror kä Yuay kä Kuata. Thilɛ mi cu tuɔɔk cu kɛn dee duäc kä cu pɛn gua̱a̱rdiɛn kɛ kɔr ɛ yuak bo̱k. Cukɛ puɔ̱t cu mɛn walɛ thil ram ci luny jɔk. Liŋɛ jɛ agua ɛn wä SPLA-IO cɛ rɔɔdɛ rialikä. Report rɔ diɛn bia liŋ kä governor duŋ Upper Nile State. SPLM, SPLA-IO. Ram ɛ ca kuany. Ɛ mɛn la kuäär kä governor. Ɛn cɔal kɛ Kɛny Ŋuɔ̱th Tim. Cɛ order cɛ jɛ thup. Diɛ jɛ ciɛn diaal liŋ ɛ jɛn ɛ thilɛ bo̱o̱th mi bi go̱o̱r kɛ bi ja̱l ɛn wee ɛn ɛmɔ kɛɛliw kä corridors duŋ Soba River. Ɛ jɛn ɛ kɛ kui̱ military operation ca go̱o̱r ɛn ɣöö tëëkɛ ram bi ja̱l. Thil ram go̱o̱r kɛn ɣöö bi ja̱l ɛn gua̱a̱th mɔ ram bi ja̱l. Ɛ jɛn ɣöö cɛ order cɛ jɛ lo̱k. Kä order mɔ mi ciɛ lo̱k ŋäc min bi tuɔɔk. Ji̱n mi order mi bee kä governor mi jɛ lo̱k ŋäc min da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ. Governor cɛ lat ɛ judge. Ɛ jɛn ni thil ram go̱o̱r kɛn ɣöö bi jal kɛ thok yiëër thubat. Bi jal kɛ rɛw yiëër kɛ bot. Ɛn raan bɛ order ɛn bee kä kuäär bɛ jɛ kɔn lip mɛn mi ci piny ca gɔaa jɛn bi raan bi kulɛ jiɛn ɔ. Ba kulɛ nhök kulɛ jal kɛ bot. Duundɛ cu tam ɛmɛ tam operation kä ca go̱r ɔ tëë ram bi jal. Nɛmɛ ɛ report mi ca lat in tetdi ni mi dee yɛn diaal tekɛ li̱eŋdɛ kä dee yɛn ɛ liŋ. Ɛn ɣöö SPLA-IO cɛ rɔɔdɛ rialikä. Kɛ kɛn in tin bee bi kɔn good information banɛ kɛ liŋ kä kum SPLA-IO. Ɛn wääri kɛn ɛ ruun bia mi da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ bia liŋ. A jɛn jɔwdan di yɛn liŋ kua jɛ luath. Kä mi ji̱ ram ɔ kɛn subscribe gua̱a̱th ɛmɛ ku subscribe kɛ ɣöö bikɛ liŋ ɛ din kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱r mi di̱i̱t ɛn ko̱r ɛn tuɔɔk kam SPLA-IO kɛnɛ SSPDF. Viva SPLA-IO. Viva Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. Viva.